Helo, dwi'n nôl. O, my god. Croeso i'r laid back stream arall yma. ASMR Stardew Valley. Beic yn gweithio. Ers UBS mae newid, mae yr UI bach yn weird, as in mae bob dim bach yn mwy. Iawn, ein gyda lai, dwi eisiau goffen y gem e. Dwi'n y bit na'r gem man lle dwi eisiau goffen o. Ac oedd mae'n bwr i fyd yn dish yn cofio fyna. Sy'n yma dy? Okay, let's go. Yay! Un calon ar ôl, let's go. Okay. Jeez, colour. Iawn, nod heddiw. Just get it done. Just get it done. Sure, fella. Pam di... Mae'n teimlo'n iawn. Okay. Mayonnaise. Be dwi'n gallu neud efo duck feather? Be'n ei gwbl. Sgyn i fi un o bob un o fa. Neu hynna. Na, geith dim sy'n hynna. Yes, cyfa.
Thursday. Sy'n byd special Thursday. Oof. What the hell is that? Which we prynu... What the hell? Dwi'n deud gant yma. Faint mae'n costio? Ooh. 300% efo hardwood. Actually, ydw i efo hardwood. Oh shit. Dwi'm yn gwybod be dwi eisiau prynu. O, ia. Iawn ta. Be dwi'n gael am 100 hardwood fa man? What? Okay. Rabbits. Dwi angen rabbits, rwan. Hello, wipe your feet. Purchase animals. Sheep. Dwi isio... Ooh. Ah, shit, mae'n siŵr beth. Okay, gai mochyn to nesa. Ac fi sheep. Dyfa na. Yeah, why not? Dwi'n disgusting enwy stwff specific. Really have rabbits. Oh. 3, 4, 5. The situation wyna ddim yn gret, de. Pam ysyn na?
ddim hell fibre stuff, cos bydd o'n mission. Na! Dwi'n buzzing, mae coed ffrwythau yma de. Fucking buzzing. Dwi eisiau mwy o hein. O. Ain't gonna lie, hwn ydy'r worst thing fi. Um, Dwi angen mwy o hardwood. Dwi'n gallu sbara neu hwnna am couple of days rwan, cos mae'n eitha gasglu hyn neith. Wel, ti'n meddwl... Cheese. Hang on, far. Oh my god, what the hell's going on here? What the hell's this? Oh, ti'n dweud chocolate cake i fi? Yna'n mor thoughtful. Diolch am y chocolate cake ma. Diolch am ein i bit o chocolate cake. Mmm, chocolate cake. Oh, shit, na.
Vabbè. Ella ma' hwn yn berffaith, actually. Cos dwi'n gwybod sgynna fi ghost fish. Ydw i angen hwnna i... Oh yes! Yn mynd i hel fanna, anyway, so mae o'n... yn rhan! Shit, fucking... Beth ti'n iawn. Not pleased. Dwi'n gwybod pa rei ydi hein, wan. Dwi'n reit siwr. Tricks. Maple. Hey, Dylse! Na reid... Ti di dal fi ar... Diwrnod... Drwg. Green Rain.
bob dim blinking. So that's pine. So mae pine yn iawn. That's mahogany. Mahogany yn iawn? Mahogany di hwnna. Okay. So, dwi'n neud acorn. Y fanna. A dwi angen maple. Dwi angen un maple. Dwi eisiau clirio fe i gyd, ond dwi ddim yn clirio fe i gyd am specific reason. Dwi'n gwybod for a fact fatha rwy'n sydd chwarae hwn o blaen. Gynnu fi newyddion i rhannu fe chdi, dydw i. Dwi di prodi. So... dwi di prodi, da ni'n hapus iawn. Emily ydi enw hi. Gyd i cyfarfod i'n eiliad fan. Cadbury batteries. Da ni'n very much in love. So... actually. Dwi angen ghostfish. Lle ffwc dwi'n cael ghostfish? Ghost. 20th or 60th floor. Let's go. Yeah. Na fo Greig fi. Na fo. Not bored. Just enjoying what we have here. A wedyn dwi'n pwysio eto. Okay. So. No big deal. Just, I got a wife. Dwi angen cael... Lle do rhain gyd wedyn, dwi'n particularly bothered. Outfits fi yn... Graig fi nath dewis outfits fi. So, ti'n yn cael nid hwyl y ben outfits fi. Basically, that's it. So, os ti'n meddwl ti'n gallu neud hwyl y ben outfits fi, mae gen i bach issue. Two pasta. And un. Gen i fi un peth really pwysig yn angos i chdi ddod ydw. A dwi'n meddwl fydd dim buzzing am hyn.
Autograbber. Autograbber, de. A autofeeder. So dwi'n gwybod potio nhw fe hynny chwaith. Yn y ban. A gyfa yma. So. Game plays itself, basically. So, a dwi wedi unlockio y greenhouse. No big deal. So, all year round, dwi'n gallu cael corn, a hops, a starfruit, a strawberries, cactuses, a coed, a fruit trees o top fan ei gyd. So, it's pretty much... A fama fyddai'n cael sap fi gyd pan nhw'n tyfu. Na fo, coedwi gwych, lle dwi'n neud cadwraeth. Got it all, yeah. I've got it all. Got a good life. Summer swash seeds. Fuck di na. Be dwi'n fod i wneud efo hynna? Some seeds. Panna, dwi'n lawr yn dda. Dwi'n ôl gweithio ar y tir. What? No! Fama trim wan de. Hefyd, dy'r look yn yr channel points. Dwi wedi... Dwi wedi rei beth allan sa'ch di'n gwerthfawrogi. Okay, so dwi angen...
Can I deud o? Fel e? Na, cyd dim yn yna. Ti di methu'r un amlwg. Mae'n un mwy amlwg na hwnna. Benny Harvey, R.I.P. Yes. Miss you, big man. Gone but not forgotten. Had to be done. Oh no! Okay, chat. Like that. Like that. Like that. Garden hoses. Okay. Hwna fydd hwnna, hwnna. Please dwi'n gallu neud dau. Dwi'n gallu... So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh shit. So gwely. Where? I gwely. No big deal. Oh. Allan o ffordd! Dwi'n methu cysgu. Ti literally... That's it. Rai chdi hwnna. Oh shit. Mae dy gyd wedi ddiflannu. Y stwff o'n angen... Okay. F off, Dimitris. Pwy ffwc ti'n mwyn ti'n deitha fi be i neud. Oh shit. No way, digon. Payday!
It's payday! Seriously, be di'r mixed... Ugh. Iawn, dwi'n mynd neud hyn for animal cruelty sake, iawn. Holl point fama ydy tyfu'r gwair yna i fi cael ei yn y silos. It's called cadwraeth. Dwi just eisiau literally un o bob dim. That's all I'm after. Dwi'n normal. Normal. Dwi'n cadw hynny. Be, yn dweud. Ydw? Ydw. Just ar gael, mae'n rhyw fucking mission lle dwi angen. Iawn te, beth dwi angen neud fo? Cos. Ydy, wyt ti licio cwrw? Wyt ti licio lager? Cos dwi'n lag. Digon o goed, de. Ooh. Mae'n un ar ôl. Sturgeon. Eel. Hwn yn un... Oh my god. So, dwi'n y broses o cael hynna. Dwi'n y broses o cael hwnna. Hwn di'r un dwi'n... Dwi'n prynu mochyn fory. 20. Ooh. Okay. Hoppy.
Dim popi di fatha heroin. Trash. Love it, trash. Shout out i trash yn y chat. Os ydych chi'n lyfio trash, sgwydwch trash yn y chat. Siarad am trash, helo Clint, sydd wyt ti? Wyt ti'n gytid dwi wedi prodi Love of Your Life? Pan ti'n hot peppers i fi? Dydy heb di bod ys sbelan. Dwi angen mynd lawr yn y mines hefyd. Mae seaweed adno fi dda. Life Elixir. Gynnu fi hynny i gyd. Shit. Du. Byddai'n prynu mochyn dda. Wow, dechrau fawr iawn, dechrau fawr yn si. Did G wedi ail tanysgrifio am Waw. 21 mis. Pobl fatha chdi sy'n galluogi small streamers fatha fi yn ei bywoliaeth allan o hyn, lle. So diolch yn fawr iawn dyn ti. Am gyrraeddu fy myreuddwyd. Sbia coed yma. Yes! Shit. Diolch i'r community am y sub yna. O'n i'n gweithio goffan Stardew Valley heddiw, dwi'n gweld hynny'n digwydd.
Pam ysdi na? Eisiau hardwood for hard men like me. Be? O'n i angen mwsog ar gyfer deluxe bait. O, mae hyn un o'r things dwi isio... Ia. Yes! Dwi'n inventory full. Dwi angen... Mae'r cŵl mae eisiau. Yes! Shit. Lle nes i hwnna? Dwi ddim isio. $16k dwi angen i prynu i prynu mochyn i fi cael truffles. Hwna. Yy.
Be ni'n chwilio amdano fo, man? Mae'r amount o blinking busywork yn nuts. Darling wife fi'n yn fanna. Amser gwely. FYI, ti heb di cael dŵr gyda fi ers tua blwyddyn a hanner. Ond blinking bwr yma, iddo. Be rhaid fi wneud i cael y calon ola na? Oh my god, mae'n frustrating. O. De. Ti'n gwybod beth di hwn? Ti'n gwybod beth di hein? Pochin. Yeah. Rydw i ddim am ei y rest yn fanna. Ni. Un o fanna, da. Dwi eisiau goffan y fucking blinking community centre yma. Okay, the truffles yn mynd isio. Heinia yn de. Le ffuc dwi'n cael recipes? Ww, na. O, ti naw o gloch wyt, gael yn ffucking tir. Fucking Clint. Mwy fatha... Cunt. Hello, Clint. Ooh, look to life. 25,000. Oh my god. Fuck off, Clint.
yn insane. Iawn, dwi'n dilyn walkthrough yn Mr QI's missions. O ia, mochyn, ia. Trio bynnu mochyn, oes? No! Na, mae'n iawn. Oh my god, o'n i'n mwyn i. Wff. Be gai alw mochyn fi? Be fydd enw mochyn fi? Peppa Pink. Double P, oes. Pam dwi'n neud efo... Dwi'n fi fucking keyboard reit o flaen fi. Woo! Dwi'n stepio fyny production yma fyd. Just a cluso yma. Dwi'n gwybod beth neud efo yma.
Mae fe ma'n stroke of genius gyda fi de. So ddim ffordd gwmpas hwn, really. Fel mel. Dwi'n dal yn riffainio fe yma. Strawberries, yeah, please. Dawns y llenwi fe yma, dwi'n gwybod beth llenwi efo. Cold beer. Hello, my name is Jeremy Clarkson. Drink my Hawkston beer. O na, dwi'n rhaid iawn. No. Duh. They angen cloth wedyn. Na, gwrs, dwi'n siarad just bita mayonnaise. Ond sydd fyna. Dwi'n efo yma? Wsog. Ooh.
Dim isio cook on the go. Dwi angen. Spend money to make money. Hello, my dear. Ooh, rice pudding. I can't do rice pudding. 14 stars. We got 14 stars. At Stadio. Na, cyd dim Emily Blunt, Stardew Valley Emily, os gwelwch yn dda. Be mae hi'n joio? Sgynna fi'n hynna mwy. Jade, ti'n lyco Jade? Ti'n lyco Emerald? Okay. Gwely a fi. Tyd i gwely. Tan off. Tyd i gwely. Just yn siarad o fi gynta. Asos. What? Yes! Fucking yes! 14 stars. 14 hearts. Let's go. Let's fucking go. Oh, beth sy'n ymlaen? Oh. Hey, honey. Before you get to work today, do you have a moment? Yes? I've been working on something special for you, but I need a little help finishing it. It's a secret, so I can't tell you what it is, but you could bring me 2 little pieces of fiber. Okay, no rush. No rush. No rush, aka... Na, fo effing rwan. 3. Okay, that's not good. Aspetta, am 1. So ddim digon o lef efo ia. Dwi'n gorfod mynd ato i gyd a neud hyn.
That's... Sut dwi'n dod... $200 fibre. What? Dwi'n mynd o poeni am hyn, cos mae hyn yn bollocks. Dwi'n ddisgwyl i'r mail gyd goffan. Mae hyn yn cael ei shifftio. $200 fibre. Whoa, okay. Ei fe wedyn. O ie, fi at plannu ein ie. Yes. O ie, fi at... Ie. Gymaint o coed i dorri. Oh shit, eisiau fe ma fi gyd. Yes. Dwi'n gofio, mae yna shit o fe ma. O ffordd, Dimitris. You twat. You stupid twat. Mhm. Oh my god, beth yw hwn? Yes.
You're gonna fucking guide there. Around at 52. Ddim digon. So, yn gwerthu fibre. Fibre supremacists. Hein. Just yn poeni am hynna. Da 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 da. Nath Emily dweud there is no rush. Ond be mae'n actually golygu ydi na fo rwan. Neu dwi'n diforsio chdi. So. Hmm. O'n i bai am y shitloads yma. Bach fuck. Fucking amount of coed. $91's gonna be. Oh my god.
Be di chances dwi'n mynd i ddal eel? Let's have a go. Un arall. Dwi'n meddwl sy'n eels yma. Oh my god. Guaranteed na fi fydd yn ffeindio waith fo. Oh my god. Beer time. Yeah. Okay. Oh my gosh, quite good. Yay! Syrups. Hardwood. Classic Emily.
Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Am cadw hwnna. Na, dwi'n mynd hwnna efo fi. Be dwi'n trio wneud efo yma? Fel yna. Trio... Be dwi awydd wneud efo yma? Watch hwnna ydi. Pedwar yn ddigon. Ar y math. Ydw i actually angen ar y fucking math yma. Am yr ath. Salmon dinner. Please don't mynd dau. Please don't mynd dau. Be dwi am wneud? Dwi'n gadael stwff bildio fyny. Na, dwi eisiau prynu stwff gyda chdi! Ti dy nôl! God.
Ma. Okay. Be dwi'n neud efo effin duck feather? Come on, man. Duck feather. He's a fave, yeah. Not any quest, okay. Everything. Sy'n gwerthu fiber. I just prynu fiber. Got the cash. Sydd wedi fiber seeds. Um, Cych chi ta? Os ti'n mynd i ddeitha fi, bwcio chi ta? Ti'n meddwl dwi'n give a shit. Dal ddim yn hapus iawn efo... Dau rare sydd o hwnna? Okay. Effin wyth. Bydd canol ma bach yn messy.
Oh, dwi'n ffiber. Okay. Uh, ja, dus wil je hwnna orffen, ydyn ei bob dim spin yn. Class. Bach o weird. Dwi angen gwybod sut i neud ffocin bwyd. Dwi'n mor agos! A fel Gwydd gynnu fi truffle yn chydig. Poppy a mackerel. Dim fucking clem. Potluck. Be dwi angen dod i'r potluck efo fi? Stadew. Potluck. Ydw i gold quality cauliflower. Yndw. Yndw? O'n i'n gwybod o'n i safio am reswm. Can I ddim cael chi heddiw. Fflio trwy ffocin gwair, de.
Oh. One pig. Purchase animals. Okay. Ook resin dus ja. Sgynny fi oak resin. Spergerikte.
Ooh, okay. Skulls. Whoa. Hold on. What? Did that just slap, mate? Just fucking slap. Digon o wan. Ni beth yn eisiau bach o... Beth y boi yma'n gwerthu, dwi'n cofio. Na. Clai underrated. Behind the bathhouse. Bydd y fan ma na. Okay. Uh, stick o'r Geodudes there. Okay, fydd y fibre ma'n issue de. Dwi'n gallu teimlo fod y fibre ma'n fod yn issue.
Oh my god. Oh, okay. Iawn, call it quits. Dwi'n meddwl, short stream yw, 2 hour stream. So, diolch yn fawr iawn. Diolch chi dod ti am y tanysgrifiad. Diolch am y commitment i'r cymuned. Yeah. Gynna ni potluck on the beach. Gynna fi golden cabbage i cyfrannu, so it's going to be a pretty good potluck. Yeah, upwards and onwards. Endgame fi ydy upgradeio'r tŷ a goffen y community centre. Mynd yma'n digwydd, mae playthrough fi drosodd. So, yeah. Fydda i ddim yn streamio fory, illa fydda i streamio yn yswynach. So, welai chi, pryd welai chi? Goodbye.